Дзӕбӕх у, Валентина. Бон хорзӕх дӕр. Адон дӕхӕдӕг дарыс? Да. Медокма, бахизетӕн медокма. Мам забух хъарм. Агасота, спадета. Валентина, адон дӕ цоты цот сты? Ма внуктӕн это кизга Лерочка, инна байбичи ба Артем ба фӕндзӕймаг къласмӕ цӕуй. Дӕ цот кӕм цӕрынц? Москвы цӕрынц. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕ куы рбахызтӕн, уӕд мын адонмӕ ркастӕн. Фыццаджыдӕр. Мӕ куыд зон, афтӕмӕй нашимӕ архайыс, нашӕй цыдӕр Сымахӕрдигонау едехонной фысыфтӕг. Фысыфтӕг? Наш? Махӕрдигонау ба тифтик наса хунной. Наса? Тифтик наса. Ахур фӕууагъда, ма гъӕлагомау ка фӕууомӕй уӕд фӕзӕгъунцӕ адӕгӕ тифтик сӕрӕй. Уымӕ ӕзӕр ничи ес. Ай дурну, на? Е наса егасӕй дӕр. Ма, ма куыста уартӕ Уоменца, там выставка моя, Маша фӕйинча номе. Мада ма мӕ фидӕ ахургӕнгутӕ адтӕнцӕ. Мӕ фидӕ директорӕй куста ӕмӕ астӕуккаг скъолай. Мӕ мадӕ ба ахургӕнӕгӕй куста. Ма базонгӕ нцӕ ами ма сӕ цардисеу кодтонцӕ. Тугъди рӕстӕги ба нӕ фидӕ тугъдмӕ рандӕй, фал брони ма адтӕй. Фал нӕ ниллӕудтӕй, загъта, мӕн бон Лескени ӕндӕргъцӕ рацӕун нӕй, уой туххӕй ма ме нгӕрттӕ ӕгасӕйдӕр уоми нцӕ. Фиццаг, фиццаг выпускӕй уой хӕццӕ рандӕй тугъдмӕ нӕ фидӕ. Вот. Ма нӕбал иссудӕй. Валентина, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕ культурӕйы сгуыхт кусӕг. Хо. Ӕмӕ ма нын уый тыххӕй дӕр радзур. Радзур. бӕрзӕндтӕм куыд схызтӕ? Ну, цӕй бӕрзӕндтӕ. В общем, каст куы фӕдтӕн, уӕд мин ма цӕбӕл сахур кодтон, уобӕл бунат нӕ адтӕй. Удта молодежи хӕццӕ кустон в основном, уой ма заводти библиотека адтӕй. Мӕнӕн, в общем, алли хузи дӕр бӕрӕг кодтонцӕ куст, ма мин равардтонцӕ, в общем, и грамоту ЦК комсомола. Ма ечи грамота уонӕй райстон, удта ӕнӕуой ба берӕ, берӕ хуӕрзеугутӕ. Мана Мабичил из, Кокосу. привез из Юго-Восточной Азии мне в подарок вот это мыло. Хабар приятный запах сейчас. Шапон. Вот. Ма а форма магаска. Загътон зон ести уӕхӕн де кусканина. Мама ма как раз ӕрзадӕй Йохан Наста. Ма с мылом я не работаю. Ма вот это вот сделала. Сывӕллон. Вот. Тынг рӕсугъд, тынг. Уорта мои документы организацийкай уома фӕццудтӕн, ма ӕркастӕнцӕ, ма, в общем, хъӕбӕр берӕ хъӕбӕр берӕ хӕлхъойтӕ си уайуй, удта косгутӕ райсун гъӕуй, удта берӕ рауӕнти исбӕрӕг кӕнун гъӕуй, што музей искодтай, удта ма уой уӕлӕнхас ба налогтӕ дӕр феддзӕнӕ. Ма ӕз мӕн уотӕ фӕндадтӕй, ма просто мӕнӕ адӕнӕн ести уа. Сувӕллӕттӕ бацӕунцӕ скъолай, ӕгасемӕн дӕр мӕнӕ муггаг раттун. Вот. Мӕнӕ сӕ семенатӕ нцӕ. Вот эти семена лагенария. Вот. Ӕма сӕумӕ ныссадзынц радон? Фу, ма ӕрзайунцӕ. Науинӕм инчир бацӕу хъӕуккӕгтӕй зӕгъӕм, мӕн дӕр ма сахур кӕ, зӕгъгӕ. Ахур кӕнун неке комуй. Никӕй фӕндзинӕ. Завод дӕр уже ӕрихал, мӕ дӕр нӕбал адтӕй, ма ӕрбацудтӕн ардӕмӕ. Ма мин предлагать кӕнун байдӕдтонцӕ ами библиотеки заведовать. Ма ес принимать кодтон, ма си бакустон 22 года. Искодтан женский клуб «Хозяюшка», аллихузи выставкитӕ, искодтан си хъӕбӕр хуарз как бы музей рагон дигорон хӕдзарӕ. Вот это ровнее. Так. Бирӕ тых нӕ хъӕуы? Бирӕ тых цы хъӕуы? Да нет. Цал хуынчъыты кӕныс? Чем больше, тем лучше. Легче будет отрезать. Ӕз дӕр бафӕлварон, Валентина. Давай. Кӕд мын рауайа, уӕд. Рауайдзӕн. Вот так. Хуынкъ кӕнынмӕ мод та райс дӕхимӕ. Вот так вот. Афтӕмӕй лӕгъз кӕныс, нӕ? О. Ӕмӕ зынаргъ вӕййынц дӕ ахорӕнтӕ? Нам цы зынаргъ. Аты акриловые краски это специально мӕн ауӕхӕн куститӕн, ма где-то еу цуппар-фондз минебӕл ниллӕуунцӕ, кадӕр гъӕуй, уони ку балхӕнун, уӕд. Уой хӕццӕ ба ма се аллихузи цӕмӕй оформлятгонд унцӕ, уӕхӕн ма се аллихузи листокоттӕгтӕ фӕгъгъӕуй, фурнитура, ну да. Вот. Всякое вот. Куысты мидӕг дӕ цы бахъӕуы, уый. О, чтобы кагъавайе сразу куыд уа, уотӕ. Мӕ сувӕллӕнттӕ хастон мӕ мади хӕццӕ, мӕ хуӕрӕ хъӕбӕр анхос кодта. В общем, еумӕ сӕ хастан. Ма медальти хӕццӕ фӕцӕнцӕ ами скъола. Ма Мӕскумӕ рандӕнцӕ. Уӕззаугомау адтӕй дууӕ студенти Мӕскуй хӕссунмӕ. Уой туххӕн ма культури копейкити фистонцӕ. Фонс дардтон, маргъ дардтон, ма уой сӕудегери гъуддаги товармӕ ка цӕуидӕ, уӕхӕн автобустӕ уидӕ, ма син мӕйӕн уӕхӕтти ӕрвистон продукты. Ӕз ба, в общем, бакустон, удта мӕмӕ ниллӕудтӕнцӕ, ма сувӕллӕнттӕ ма загътонцӕ, мабал косӕ, мама, ходуйнагӕй, дӕу каретӕ косгӕ нӕбал фӕккӕнунцӕ. Ну, зӕгъун, ладно, раз так хотите, я согласна. Ма ниууагътон мӕ куст. Атӕ нӕ киунугутӕ нцӕ. Мӕ фидӕ историбӕл ахургӕнӕг адтӕй, ма имӕ берӕ киунугӕ адтӕй. Вот. Ма 48 годти нӕуӕгӕй гъӕуи библиотекӕ игон кодтонцӕ. Ма уордӕмӕ дууӕсӕдӕ экземпляри равардтан нӕхе киунугутӕй. Ӕма си цӕмӕ дарис, Валентина? Алкедӕр ӕхердигонау фӕссагъӕс кӕнуй, фал мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, што Уӕрӕсей паддзахади историйӕн сӕ атӕ дӕр. Ма ма мӕ фӕндуй, куд уонцӕ, уотӕ. Мӕ фиди киунугутӕ ке адтӕнцӕ, уомӕ гӕсгӕ мӕ сӕрӕндӕ кӕнун нӕ фӕндуй. Так. Кися, Кися, не прыгай, посиди пока. Давай это. Кӕрчытӕ та рагӕй дарыс? Кӕрчытӕ балкӕддӕр дарӕн. Адон дӕ фаг сты, нӕ? Конечно. Айк сын дӕттынц? Да, да, да. Таунӕгӕн кедӕр фӕгъгъӕуй, етӕ мӕмӕ цӕунцӕ. Валентина, уый дын цы бӕлас у? Мӕнӕ ӕхсинцъӕ бӕласӕй. Вот. Мӕнӕ ба гъӕддаг гагайӕй ежевика. Вот. Ма ибӕл е дӕр ӕрбацудӕй, ма си хъӕбӕр хъӕбӕр зад фӕууй. Дӕхӕдӕг сӕ ныссагътай, Валентина? Хо. Цал азы Бӕласыл цал азы цӕуы? Бӕласы балавӕджы еу ӕхсӕз анзи цӕуй, атӕ ба уой фӕсте адтӕнцӕ уже. Царды хорзӕхтӕй ахсджиагдӕр цы у? Ӕвӕджи ӕнӕнездзийнадӕ. Ма е ку уа, удта иннӕ гъуддӕгтӕ ба уодзӕнцӕ.